imali endiyifuna ndifuna ukwakha umzi wam ndimkelwe ngumoya. Iqalile inkqubo yokuxhamla kwabasebenzi kwimali yabo yomhlalaphantsi neyaziwa njenge-two-pot system. Abasebenzi benze imityangampo befolele ukufaka izicelo zabo zokuxhamla kule mali. It was basically a fraudulent document which was presented to PRASA, and then PRASA made him a counter offer of 2.8 million. Ugwetywe iminyaka eli-15 eqamele ngenqindi eziseleni lowo wayesakuba intloko yezobunjineli kwiqumrhu lakwa-PRASA uDaniel Mthimkhulu ngezityholo zobuqhophololo nokusebenzisa iziqinisekiso zemfundo zomgunyathi. What I always wanted to try and achieve was to create an environment where we create a lot of scoring opportunities. And that is, for me, what is also lacking in us maybe when we get into the Champions League. Iphehlelelwe ngokusesikweni namhlanje iBetway Premiership nanjengoko kulindeleke ukuba iqalise imidlalo kule mpelaveki ezayo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Andambe Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Bhotani Msontsundu. Umlawuli wengxowa-mali yomhlalaphantsi Momentum ulindele izicelo ezingaphezu kwe-10,000 ezivela kubantu abazama ukutsala kwimali yabo yomhlalaphantsi kwinkqubo ebizwa i-two-pot system. Le nkampani kwabongoza uluntu ukuba lufake izicelo zalo lusebenzisa inkqubo ye-internet ngenxa yenkxalabo yokhuseleko. Ibiyimikrozo namhlanje ngaphandle kwe-ofisi ze-Momentum eBramfontein nalapha amashumi amawaka abantu baye bafaka izicelo zokufumana imali yenkqubo ebizwa i-two-pot system. Talking to Momentum Retirement Administrators specifically that administers large retirement funds, we have a membership base of just under 400,000 members across the different retirement funds. As at about 10 o'clock this morning, we've received about 8,000 withdrawal forms online, that is through the member portals. And in addition to that, we've received a whole bunch of manual forms. Xa kuthelekiswa ne-ofisi zengxowa-mali yepension yabasebenzi bakarhulumente eMarshalltown bezinenani eliphantsi kakhulu. Abo basebenzisa iifowuni ezinenkqubo yokusebenza ye-iOS baxelelwe ukuba bayakukwazi ukwenza izicelo zabo ukusukela nge-23 kaSeptemba. Kwelinye icala abo basebenzisana ne-Momentum baye babongozwa ukuba basebenzise i-internet ukufaka izicelo zabo. We've encouraged a lot of our members and as many members as possible to actually submit their claims for their savings components of the two-pot system online or through our member portals. Umthetho lenkqubo uthi ubani akakwazi ukudlula kwi-30,000 xa ifaka isicelo semali. Kusenjalo abantu bavakalise izizathu zabo zokufaka izicelo zale mali ye-two-pot system. Size apha namhlanje ngoba sifuna imali zethu apha kwi-two-pots. And imali endiyifuna ndifuna ukwakha umzi wam ndimkelwe ngumoya. Ndinemcelimingeni emininzi endijongene nayo kwaye ndiyakholwa ukuba ukufikelela kule mali kuza kuba impindulo yokujongana noninzi lwale mcelimingeni yemali. Ngoku umntu ofake isicelo sakhe kuza kufuneka linde iintsuku ezingama-20 phambi kokuba ave ukuba isicelo sakhe siye sayimpumelelo kusini na. Owayesakuba intloko yenjineli kwinkampani iPRASA uDaniel Mthimkhulu ugwetywe iminyaka eli-15 entolongweni inkundla ejongene nolwaphulo-mthetho eRhawutini. uMthimkhulu ufunyaniswe enamatyala liqela obuqhophololo kuquka iidigri zomgunyathi. Emva kokwenza iidegrees ezine zomgunyathi waye wonyulwa njengentloko yenjineli ePRASA uDaniel Mthimkhulu. Waqala ukusebenza ePRASA ngo-2002 ze ngo-2010 wayintloko yenjineli emva kokuba ethe unenqwaba ye-degrees kuquka neempepha zobugqirha i-doctorate in engineering management ngolwasemzini. In his CV, he stated basically that he's got all of these qualifications from Vaal, from Wits University, and that he obviously obtained a doctoral degree. So that charge of that fourth count basically revolved around that CV, which was also, a fraudulent document. Ingxelo zithi lo kaMthimkhulu wabanga ngelithi
Ufumene umsebenzi kwilizwe laseJamani kwaye umvuzo wakhe ungaphaya kwezigidi zerandi ngenyanga kanti konke oko ngamampunge. It was basically a fraudulent document which was presented to PRASA, and then PRASA made him a counter offer of 2.8 million. Ukanti lo wayesakuba ngumlawuli oyintloko kwaPrasa, umnumzana Lucky Montana, wamchaza njengeyona njineli iphuma izandla kweli lokaMthimkhulu ngo-2015. Daniel Mthimkhulu is our top engineer on rolling stock in the country. It's Dr. Mthimkhulu. We invested in him. Many companies in the world want to have his services, want to employ him. And I'm very proud that we've been able to keep. He's been leading the team that entered into design process, not only with Transnet, the RSR, but with he's been spending half of his time in Spain in the design of these locomotives. Ukanti zaqatshelwa ngo-2015 ii-degrees zakhe ukuba zezomgunyathi waye wagxothwa kwaye inkundla yayalela ukuba abhatala inkampani ebeyisebenzela uPrasa imali engange-5.5 million randi. After it came about, that he was a fraud, the whole thing was in the media. Then PRASA actually requested him to provide proof, of his academic qualification, and then he produced those two documents, which actually turned out that it was in fact fraudulent documents. Umthimkhulu ebesaziwa njengeyona njineli iphuma izandla useluvalelweni. Kudutyulwe kwabulawa abarhanelwa abathandathu kudubulwano namapolisa kubusuku bayizolo eSouth Beach eThekwini. Ingxelo zithi abarhanelwa bebefunwa ngamapolisa malunga neziganeko eziliqela zokubulala kweli phondo laKwaZulu-Natal nokuqweqwediswa kwabanini bamashishini kubalulwa isiganeko sokubulawa kwabantu abane zekwenzakala nentwazana neminyaka eli-12 eMarian Hill ngempelaveki. Umkomishinala wamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthi akukho nanye into eza kubathintela ekukhuseleni uluntu njengebutho lesipolisa. Ukuthethe oku emva kokudutyulwa kubulawe imigewe emithandathu ebitshintshiselana ngemvula yembumbulu namapolisa kubusuku bayizolo eSouth Beach. I wouldn't want to argue much with those that refer to us as vigilante groups. Ours is law enforcement, and we are going to protect them as well. If their lives are under threat, they can call us vigilante group, but if their lives are under threat, we're going to protect them. But the public in general, they're quite appreciative of the work we do. I mean, for these youngsters that unfortunately they lost their lives here, they've been responsible for mayhem in the area where they come from. Kananjalo uceba welokishi yaKwaNdengezi ePinetown uthi ukwakha amatyathanga entsebenziswano namapolisa kungalikhuba lokule ngxaki. Kodwa ke ngicabanga ukuthi amaphoyisa kusafana indlela asebenza ngayo ayishintsha. Mhlawumbe abambisane kakhulu nomphakathi. Ngoba ngibona ngazi ekubambiseni nomphakathi awekho kahle hle. Ngoba mhlawumbe kufanele ngabe kukhona ama street committees mhlawumbe ababambisene nawo. Mhlambe na CPF ngoba ikhona CPF kodwa mhlambe ikhona abantu esebenzisana abasemphakathini ukuze bakwazi ukuthola yonke into eyenzakalayo bakwazi ukuyireport sikwazi ukuthi ilungiswe lo nkinga. Amapolisa ke asakhangela umnini indlu ekuvincelwe kuyo abarhanelwa. Urhulumente weli ukwiphulo lokumamela izimvo zabantu ngokuphathelene nemiqathango nemimiselo emitsha ecetywayo nezakulawula amagqirha, amaxhwele, ingcibi kwakunye nabo bonke abomthonyama banoxanduva lokujongana nempilo yoluntu. Ukuncokola banzi ngalomba siqhagamshelana noGqirha Fikile Vilakazi nongusihlalo we-Traditional Health Practitioners Council ngeZoom. Gqirha, ingaba le mimiselo nemiqathango icetywayo iqulathe ntoni kwaye ithetha ukuthini kumagqirha, amaxhwele kunye nabo bonke ababandakanyekayo? Sibulise kuwe msasazi nakubabukeli ekhaya. Imiqathango ithetha ngento ye-registration and i-expecta ke into ethi amagqirha azawuregister abhatale imali ethile and kune-requirements ke ezithi xa uzawuregister kufanele wenze ntoni. So into ithetha for instance into ethi umuntu abe ne-ABET level 1 kufanele umuntu afumane into ekuthiwa yi-logbook kugqibela wakhe. Ayifake kwi-council i-logbook le ebonisa ke i-curriculum umuntu ayifumanayo phayana esikoleni noba kwi-initiation school akuyo.
nezinye ke izinto ezithethayo into ethi for instance abantu abangamagqirha okwangoku bazangena kwi system izaqala ke ngokulento ibe active only after ama regulations epasisiwe. So section 10 uthetha ke into ethi if uligqirha ngoku uyingcibi ungumlaphi wendabuko mhlambi since 1990 noba in the 80s noba nini ne uyakwazi ungena kwi system without requirements. Leyo section ke ithetha nge exemption. Zinto ezinjalo ke msasazi ezithethwa yi regulation. Xa eziseshoni zokumanyelwa kwezimvo zoluntu zifikelele esiphelweni, ingaba nilibhunga nesebe lezempilo nizaqinisekisa njani ukuba iyamiliselwa le mimisela nemiqathango? Ine challenge ke msasazi lento yoba ipasiswe into ezi regulations because i-council isanda kubekwa ngo 2023 ngo-April. So ke ngoku asinazo i-system in place yaqonda ezithi zisilekelele to make sure bana siba ne-regulation center, siba nemshini yokusebenza yonke lento leyo. So ke ngoku i-regulation idinga ukuthi abelaphi bangene kwi-system babhadale le mali ezokwazi ke bana iqale ikwazi ukwenza i-income for i-council izokwazi ukuhlala isebenze. Ngaphandle kwaloko msasazi kuzoba nzima ngempela ukuthi ikwazi ukusebenza i-regulation process. Gqirha, kule nyanga ipheleleyo ufumene imbalelwano eshushu nesuka kwikhwelo le-Healers Collective nalapho benyanzelisa ukurhoxiswa kwale nkqubo yezimvo zoluntu kuba nina nilibhunga anilwenzanga kwaphela uphando oluphangeleleyo ngale mimiselo nemiqathango. Ingabe udibene nalo mbutho? Msasazi i-council ayikadibani nalo mbutho ne ayizange ivume ukudibana nombutho. Imbutho beyicelile bana icela udibana no-council kwi-roadshow ebeyise-Gauteng. Yathi ke i-council ayikwazi udibana nale imibutho mayisinikeze amanye ama-dates. So bayakhala ke ngokabalaphi phayana phansi. Mhlambe uyabona nalo msasazi kune-campaign ethi #no regulation for healers without healers in all provinces. Bafuna lento ethi ke u-council makamamele kaloku izimvo zabelaphi. Abelaphi ke bathi xa ningakwazi udibana nathi nisasiva njani soze izipasi le regulation without into ethi nithethe nathi. So si apho ke ngoku where i-council ayikaze ke idibane nabelaphi abathetha ke into ethi #no regulations for healers without healers. Asiyazi ke izasihambisa isisephi msasazi because ke izafika i-20 kaSeptember abantu mhlawumbe bangafakanga i-submissions because bethi council sicela uthetha nani kaloku nize kuthi singabelaphi nizosimamela basithini because abalaphi bakhalela into ethi msasazi khange u-council abaconsulte kube ne-roadshows ke ezi roadshows bezisemahotela msasazi abantu bathi ke thina sikwazi kaloku ufinyelela kwezi hotela, izani ezilalini, izani elokishini zethu apho sikhona, izani committee halls nizothetha nathi. I-council ke nayo iyakhala on the other side ithi hayi asinayo kaloku ibudget yobana sifinyelele phayana. Uyabona bathi abantu ke ngoku niyanjani ehotela because bezaba cheap kaloku lento xa izaba kwi-community hall niflyisa abantu abayi-900 mhlawumbi if beniflyise noba yi-council le and then lenye imali nisebenzise kakuhle phayana kwi-community halls maybe bezaba better lento. So si apho ke ngoku msasazi in the last couple of days towards regulations where abelaphi bendabuko are busy ke complaining benza protest phayana kwi-communities akuthethiswana ke between abelaphi no-council. Sime nje kuleyo ndawo sithemba ukuthi by the time sifika ku-20th msasazi sizabe siyifumene indlela ethi sihamba njani. Mna ke lam ndingu-chairperson be-council ndithi ke masibamamele kaloku abelaphi. Le council imele abelaphi bendabuko. Asikwazi into ethi singabahoyi abelaphi xa bethi sifuna uthetha nani kaloku siniyi-council. Yayiqonda loo nto leyo. Izadinga ke lento bana i-majority ye-council phayana ngaphakathi ke ijonge loo nto ithi sishona phi ke xa kunje. Okay. Kwakhona ke gqirha kuthiwa ezi seshoni ziza kunika iinkampani noluntu umkhombandlela kumba ukufakwa kwamaphepha okugula nasuka kumaxhwele namagqirha. Ingabe iinkampani ziqobisana njani nalomba qabaqaba nje? Msasazi yayazi kaloku sine-jurisprudence ne for instance abelaphi bayakwazi ukukhupha i-prescriptions ngoku, bayakwazi ukukhupha ilantuka xa ugula and ungakwazi uvela emsebenzini uyakwazi ufumana i-sick note evela kumlaphi because of la case
eyaba khona at some point. So ezo zinto zikhona ngoku, and i-companies zithi kaloku thina we want healers to be regulated so that sizokwazi bana sisebenza nabantu aba-recognized i-system ebanikeze i-practice numbers nantontontoni. So i-companies zona ziyayivuma le nto ithi abelaphi mabangene kwi-system, kodwa ke yile nto ethi abelaphi bathi asali nathi ungena kwi-system umsasazi nakubaphulaphula ekhaya, kodwa ke siyafuna ubana siyenze ngendlela yethu lento yesintu, singayenziswa i-department ngendlela yona ebona ngayo. Abalaphi ke bakhala ngokuthi ingathi lento is too biomedical, ingathi lento is too westernized, ingaske kuthethwe ngesintu bana kulatshwa njani ngesintu. And le regulation ke bathi abelaphi xa bedemanda phayana bathi sifuna ukuzibhalela thina le regulation because siyayazi lento esenzeka kaloku siyabazi ukulaphi bendabuko abufani nobasentshona. Khakheni siphulaphule nisimamele, sizayibhala lento and siyafuna nyani ungena kwi-system, kodwa sizungena ngale ndlela yenu, sinendlela esicela ubana nisimamele niyive siyenze ngolo hlobo. So injalo ke le ngxoxo apho ikhoyo okwangoku. Ingaba siluluntu loMzantsi Afrika singenza njani ukuba uqheleke umba wokuhamba amagqirha namaqhole nokusebenzisa amayeza esintu ngaphandle kokuba uthathelwe phansi okanye ujongwe ngenye indlela? Msasazi, eSouth Africa sinabantu abangaya phayana ku-80% mhlambe more abatya amayeza wesintu, abaphiliswa ngamayeza wesintu. So ibalulekile bana ke lento ayijongananga qha namagqirha, ijongene even nomuntu othi xa egula atye iyeza aye kwigqirha because prefera into ethi I want to use my indigenous medical system. So le regulation affecta even lo muntu kaloku because lo muntu fanele yazi into yobana xa ndiya kugqirha lam, igqirha lam linayo practice number, noba igqirha lam liyakwazi ukwenza lento ethi liyayenza. Ile ntuzana i-government yethu iyalihlonipha igqirha lam, yaqonda. So wonke umuntu fanele nyani afake izimvo zakhe apha. Enye into ekhoyo phana kwi-regulations abantu iingcibi zithi khange thina sive ngalento. Amakhosi, i-traditional leaders zithi kaloku thina abelaphi bendabuko bangaphansi kwethu khange siyibone kwakuyibona ke le document entetha ngayo asiyazi. So yinto ye-consultation nento lento ye-accessibility nento sharing of information abantu abakhala ngayo phana phansi into ethi maske siyibone even i-users of traditional medicine abaningi nje emakhaya abazazi ezi zinto abayibonanga lento izaba affecta ke nabo ngoku because igqirha lakho ngoku olihambayo ebelikulapha iminyaka yonke lingaboshwa ke after lento iphasiswa after i-20 kaSeptember because xa izophasiswa Msasazi fanele siyazi into yobana even amagqirha ke awasakwazi uphinda practice unless baphayana kwi-system, bazawuvalelwa ejele babotshwe. Mhlawumbi even nomuntu othenga amayeza kwela gqirha naye kaloku uzawuthi being challenged and attacked by the law. So it's very important lento ezayo i-regulations tobana masiyiphakamele sonke, sithethe, siveze izimvo zethu noba ungasilo igqirha. If une-parent eligqirha noba unomntwana oligqirha noba utya amayeza wesintu noba ungumlaphi nje noba uyingcibi noma yinkosi noba intoni uyikumkani, lento ijongene nawe, yaqonda. So ikumkani aziyazi lento. Abelaphi bebethela nekumkani phayana phansi, ikumkani zithi hayi khange siyibone thina lento uthethwa ngantoni apha. Nento ezimali ke abantu bakhala ngabo 5,000 ke abaphayana ku-regulations into ethi sizayifumana phi kaloku thina le 5,000 because asisebenzi njengamagqirha, asinazo i-practice, asingenelwa ngama-clients every day, thina sisebenza ngomoya kaloku. Xa ke ngoku Masibulele kakhulu ngexesha lakho. Enkosi. Enkosi kakhulu kuwe ke mamdikena nomamzangwe deskeni yendaba. Ndiyakubulisa kakhulu nawe mbukeli womekha ndikwamkela kaloku kwelam iqonga lemozulu. Mna ke gama ndinguThabile Makhaphela, ndingumamthembu eyamva nje imozulu yenjenje. Siyayivula ke mbukele ekhaya ngokuphawula kaloku ezamva nje iziganeko kuMzantsi Afrika uphela noko kuba bubanda phaya ephondo laseNtshona ngomso phaya ngaselunxwemeni koFred and Dal bevuka pha ngengqilana ngephi nomoya obhudlayo ka-11 degrees kanti bayaluthisonga usuku futhi ngamafu njangephi phaya ngaye kaloku la 21 degrees. Mbukeli wam ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu sivule kaloku yokuqala ngako pha kaloku ephondweni lasempuma koloni ngomso korhafu kuyabanda yavakala inkwankqa phaya ekuseni futhi ka-8 degrees iguquka imozulu loko liphuma ilanga kusebele pha ngokuhlwa futhi namashumi mathathu nje akhatshwa sisibili. Nasi kaloku imozulu phaya ephondweni lase-Free State njengaphaya koVelcom kumbindi wolaphondo 11 degrees ekuseni kuyatshila kuyacwenga futhi liphuma ilanga phaya emini ko-30 degrees.
Mbukeli wam apha ekhaya nathi kaloku imozi lephondweni lethu lasentshona koloni kwindawo eziphana kaloku Beaufort West futhi akhona amaphaxa bevuka futhi ekuseni ngeshumi nje likhatshwe sisibhozo bayayivala ibunika mande phaya eFredendale ngo-21 kanti ke bona phaya ephondweni laseNorthern Cape phangomso apha ngithini kusatshisa nje kwasekuseni bevuka phaya ngo-14 degrees kuqwenge mpela pha ngorhatya futhi ngamashumi 31. Xa sitabula mgama sijonga ukubanza imozulu yethu phaya ephondweni laseNorth West ngomso Tosca kubande kancinane nje kuseni phaya ngo-8 degrees ityhile iguquka imozulu kube kuhle phaya futhi ngalamashumi 3 umbukeli wam aze abe nanye kanti ke bona kaloku apha eRhawutini apho sikhoyo thina njengapha kumantla futhi eTshwane ngo-10 degrees tshisa kamandi phaya emini kwakhona ngemva kwedinala phaya ngamashumi 27 kuyabanda Bongonspruit ekuseni ngesasithandathu xa sisithi chu ngokubanzi umbukeli phaya ephondweni kumantla apha eMzantsi kuphi ke kuseLimpopo njengapha kaloku eThabazimbi ekuseni futhi kuhle kuyancomeka phaya ngo-10 degrees bayivala kamandi futhi imini yabo beyisonga ngamashumi nje 3 kuphela ngomso xa sijonga ukubanzi futhi sehle njalo futhi umbukele ekhaya njenga lokho iphondo laphaya empumalanga njengaphaya koSikhukhuza kwimpuma pha kulaphondo futhi ku-10 degrees ekuseni kutshise kakhulu phaya ngorhatya futhi ngamashumi 3 kanti ke bukela ekhaya kokugqibela nqa phaya KwaZulu Natal Ladysmith ekuseni futhi ku-17 degrees abikiwa amafu yonke emva kwemini futhi ngo-30 kuyabanda ephongo lekuseni futhi ngo-14 naphaya eNewcastle ku-11 mna ndithanda kangaka xesha lemiyole kamnandi mawethu.